Quelle journée ! Le travail, c'est la santé, tu connais la suite. Ah ouais, vivement tout à l'heure qu'on se touche. Qu'on se couche ? Non, non, qu'on se touche. Ah, tu es gras. Grave ? Non, non, gras. Sapete, Orlando, aghju capitu perchè e femine si sentenu più debule chè i maschi. Eccu una nova. Perchè? Perchè ci facenu crede chì no simu principesse è chì u principe hà da vene. È allora, quellu hè bellu, nò? Eh nò, perchè dopu a sapemu chì ùn esiste micca. Ma tantu hè peghju per noi. È perchè? Perchè u principe hè sempre un pezzone, hè figliolu di rè, hà un bellu cavallu biancu, un bellu carrozzu. È allora, hè bè ancu què, nò? Iè, ma andaraghju à truvà u carrozzu è u cavallu biancu. Quant'à mè sarà più difficiule di diventà un pezzone, nò? Ah nò, què nò. U più difficiule hè quandu ti dumandanu d'andà à tumbà un dragu. Perchè u pezzone, je m'en occupe. Chì dunque? Cosa? Nudda. Ah. Allô, Madama Mancini? Hè Jojo custì. Iè. È bè, iè, u vostru postu hè prontu. Iè. Passate quandu vo vulete à pigliallu. Allez, à dopu, allez, và bè. Ùn l'hai micca digià pigliatu stu postu? Iè. Allora, l'hai digià rottu? Nò. Allora, cumu si face quì? Bon, allez, t'aghju à spiegà. Madama Mancini hà persu u cervellu, a sai? Alzheimer, iè, a sò. Voilà. Allora, quandu a chjamu, vene, piglia u so postu è si ne và. Ma à metà di a strada ùn si n'arricorda più è ùn mi porta torna. Ah, è tandu tù li ripigli soli, chè? Dici, mi tocca, oh. Li face a so surtita è po li face piacè. Tanti passa è vene per un postu. Và bè. Cosa hai? Francescu ùn ti risponde mancu. Chì hè què, dì? Lasciami in pace. Ma cosa hai? Sì stata allegra tutta a dumenicata. Avemu fattu una bella festa cù l'amichi, avemu tuttu urganizatu inseme è oghje fai u musu. Ghjustu appuntu, aviamu fattu megliu d'ùn fà nunda. Mi poi spiegà? Aghju fiascatu i mo parziali! Ah, era oghje. Iè, sta dumenicata ùn aghju micca rivisatu. A sai chì sì tù ùn sì micca sempre daretu à mè, ùn ci la facciu. Hai fiascatu perchè avemu fattu a festa? È chì pensi chì hè colpa mea perchè ùn t'aghju micca aiutata? Iè. Ah, sicuru chì sì tù a dici cusì, mi pare chì hè piuttostu colpa mea. Chérie, tu me fais un thé, s'il te plaît ? Oh, je te parle. Quoi ? Qu'est-ce qui se passe ? Comment qu'est-ce qui se passe ? Je te demande de me faire un thé. Tu es sourd ou quoi ? Dis-moi, tu te prends pour qui pour me parler comme ça ? Hein ? Oui, toi, qui es-tu pour me parler comme ça ? Dis-moi, qui tu es ? Moi, qui je suis ? Oui, qui tu es ? Oui, moi, qui je suis ? Oui. Non, mais attends, je suis Boni Perfetti, mairesse de Caragutu, bergère corse, propriétaire d'un fusil de chasse qui ne demande qu'à sortir de son armoire. Baba ! Ben voilà, très bien. Moi, je trouve que c'est bien de savoir à qui on parle. Ton thé, un ou deux sucres ? Deux sucres. Oh, mi facia u penseru, nè? Sì in ritardu. Chì hai fattu stamane? Nò, babà, ùn site micca un babbu. Babà, sì a stessa chè eiu. Scusate, sò annarbata, aghju a pena in capu. Chì t'hè accadutu? Stamane mi svegliu spaventata ch'eru in ritardu, mi preparu cun vitezza, sortu, collu in vittura, mettu in marchja, pà! C'era marchja arretu, aghju pichjatu a vittura di i gendarmi daretu à mè. È allora? È allora i gendarmi eranu in vittura, sò surtiti è m'anu litigata. È t'anu messu una cuntravenzione? Nò, anu dettu, pour cette fois ça ira. Allora, và bè, insomma. Nò, ùn và micca bè. È perchè ùn và micca bè? Perchè aghju rimessu in marchja. È c'era sempre a marchja arretu. È ghigna, è ghigna, quand'ella ghigna, è ghigna. Incredibile, oh. Chì leghji? Un articulu nant'à a pupulazione mundiale, nant'à a murtalità, a nascita, vè. Ah. Oh, sai ch'ogni volta ch'o rispiru, una persona more nant'à sta terra. Oh. Ah, ogni volta chì tù rispiri? Oh, bè. Una rifiatata, babà, oh. Ah, dai, à contu meiu, sarebbe megliu chì tù cambii dentifrice. Il n'y a jamais que toi qui souffres. Moi, je ne compte pas. Mal. Il me demande si j'ai eu mal. Qual hè? Ghjè Godot. Dimmi, o Gogò, lasci ancora à mo surella, o chjamu mo babbu è ai da finisce in a machja. Ma ùn hè micca Godot, ghjè Estragon. Estragon? Chì nomu hè què? Perchè micca Alonzu, o Zucca? Estragon ghjè u rollu. Ghjè per u teatru è ripetimu En attendant Godot. Bè, a sapiu, ancu credi, anch'eiu possu ghjucà à a cumedia.